Rami sanak. Rami bana. Rami bana, guys. Jangan haus, jangan haus. Aqua, Aqua. Rami sanak, rami, rami, rami. Padek, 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 padek. Memberitahukan kepada ibu yang merasa kehilangan anak, namanya siapa? Kehilangan anak. Aidil. Anak dipacik, anak dipacik. Amaknyo surang samo jo anaknyo si Anak dipacik, ndak lapeh laki urang pacik. Ndak, tadi samo jo papa urang tadi, ndak. Lupo anak lah. Ah. Ini yang merasa punya anak Aidil dari Kampung Dalam. Ditunggu di sumber informasi. Nah, di ma kampuangnyo? Bukik Bio, Kampung Dalam. Nama Aidil. Jadi inilah ibu-ibu kalau tidak ada udanya, anak ditinggal. Ini kadang-kadang seperti kita sampaikan tadi, pergi salah bawa, tidak terbawa anak, terbawa apak orang lain. Mudah-mudahan ibunya segera ditemukan ya. Tunggu situ ya, tunggu situ. Beko, beko Pak balian sate ya. Beko paja lah, Li.